Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari. Aijja 17 tarík Me 2017, budbaror hóbor. Arkan Today. Hóboror surki. Rohingya tonzim BROUK-e Bormar hókumotoré diyé zor. Hócomoré mari félaiyé dé yíanor cíkayotor seza. Ekkebot praimari buniyadi biddahánar ustat ókkol dañri rakón mana. Malaysiat Ijiptor dayor emdadi monsuba. Hóboror tofsil. Englandot asé dé Burmese Rohingya Organization-e noiya boiyannama ekkán niyalai diyé, ziyánot ítara UN-or zibá sábut tuwaibar komicon asé, íbar sát dibolla Bormar hókumotoré zor diyé. Boiyannama ziyán niyalai diyé yíanot Arkanot hás gorí Mongdor uttor dákor elakat elaka sáf karwai goijjé dé eré Rohingya ókkoloré hon kisimot zulum goijjé dé inor terotaza mozbut sábut ókkol camil goijjé. Rohingyar uore zulum goijjé dé suk deká gobá ókkolor boiyan, cíkar óiye dé ítarar muzubani edde foto, vidiyo, dhakthori zaheri boiyan edde zaheri sábut ókkol ziín inkar gorí nofaré, iín BROUK-or president U Tun Khin-e fakka sábut hísabe duniyair muúntu zaher gorí diyé. Ze Rohingya iín Bangladecor Cox's Bazar elaka sahara loiyé, inti militari cíkar óiye dé 25 zonor uore zokomi ókkolor boiyan, foto, vidiyo ókkoloré loi BROUK-or boiyannamat camil goijjé. UN sábut tuwaibar komishonoré inkar gorí rukabat dháledde Bormar hókumote osol ze zulum un óiye, íinottí forda dhaille dé Arkan komishonottí juwab tolob goron sá. Ar sábut tuwaibar bout torika ókkol asé dé yían U Tun Khin-e dec bidecor somaj ókkoloré hás rasta ekkán dahái diyé. Ze sábut un niyalai diyé, iín sailé Arkanot osol óiye dé iínor mukabela loi sinni boroddon no óileyo UN sábut tuwaibar komishonolla bout sábut ókkol tákibo dé yían fakka gorí yekin goríbolla kafi óiye. Oktoboror 9 tarík baade Novemboror 13 taríkot Mongdor uttore Borgozi bil Rabailla edde Cúñçogozi bilot ziyán wakiya óiye, yíanot Janab Abdus Salam edde aró tin zonoré furat de félaiyé, zorai de félaiyé, ítararé gañt gorí gañrai de félaiyé. Wakiya yían ói Februarir 8 taríkot Bormar rajdán Nepirottí aiccé dé tehkik komishonoré Janab Abdus Salamor bibiye cíkayot goijjé. Yar baade Ngokurar Nimrimu Rohingya dongor Yemu óite aró oinno idarattí adikari ókkol íbaré zaga bozzaga nizai tehkik gorí baade Janab Abdus Salam aram yaram loi moot óiye buli hoi bola zuri domki janor uore di dostokot gorá baiyé. Ar Rabailla farar zimmadaroré uddúa bout kisimot domki ókkol diyé. Dostokot gorí mamela furai 2 mac baade Rabailla zimmadar edde Janab Abdus Salam morhumor bibiré Rabailla boliye Mongdor nizai morhum bibiré 6 mac ziyól diyé. Farar zimmadare bicí sual goronor zoriya 6 macottí 3 mac homai ar 3 mac ziyólor hókum óiye. Ekkebot ektorfa fozzat ói baade buniyadi biddahána ókkol kúli diyé. Biddahána inot fora leká Rohingya ustat ókkole talim dedde 4 bosórottí 5 bosór loti óiye. Ítarattí talimi biddiyati tojurba yó asé, malumat ó behétor hásil asé. Ehón talimi idara edde Arkan hókumotottí monsuba ekkán niyalai diyé dé yíanot biddiyahána ókkolot ziín ustat asé ar ustator dorhás dibou ar ustadi goríbou, ítarattí fom bóra foribóu, ziyánot moulovi sáb ókkol edde dañrí raikké dé endilla hasti no ówa foribóu hoi corot ekkán diyé. Zedún dañrí raikké dé asé, zedún moulovi sáb ókkol asé, ítarattí Bormar biddiyahána talim dibar ijazot nái. Rohingya somaje dañríwala edde dañrí sára biddiya talimot ki forok asé hoi sual goijjé dé yíanot dañríwala ókkol Bormat talimor usul mozin talim cíkaibar kabil no buli hoi juwab diyé. Ehón age loti talim di aiccé dé ustat ókkol ziínottí dañrí asé ítara muckilot fori giyói. Aizai neeli goli ham kac gorí nofaredde e halotot gór samalon hodor baáre muckil óiye dé ei woktot dañrír corotolla ki goríbou dé yíanot diyakulot fori aró muckil ókkolor samna gorá forer. Yían óiye dé Jek Sadekor riport. Ijibottí Kalgeth nam tonzim uggúaye Malaysia Kelengor elaka Kentin Salamgorot asé dé Madrasa Al Islahiya zibáre Mojlis Ulamaye Rohingyaye motuwali gorér íbat aiyé dé Romzanolla emdadi saman ókkol loi modot goijjé. Emdadi edde insani halotot tomkis dur goríbar intezami ijlasot foróinna fuain, walidar mehman bekkúne 300 lóti házir óiye, zere Romzanolla geza ókkol borat gorí diyé. Ar ei zagat Madrasa Banat hoóde miyalafuaindólla madrasa ekkán dibálla Kalgetor sordare zahér goijjé, ziyán Mojlis Ulamaye Rohingya loi mili dam goríbálla irada goijjé. Ar Rohingya koumor hókore wafes loi dibar kucíc asé dé yíano zahér goijjé. Ijlasot házir óiye dé Bahrainor jamaiya uggwar reis Doktor Mojdi zibáye foóila cúrut házir óiye dé ítarare cúkuriya ada gorí Rohingya ókkolore ítarar hók wafes loi dite nakam asé dé yíanolla fura Arob córminda óiye, ziyánolla fura Rohingya koumottí maf saiyé. Arob dec bekkún edde Musolman bekkúnottí Rohingyar hók, Rohingyar adikar wafes loi dibálla hók accíl, ziyán loi di no fare. Ainda age zai furafuri kucíc gorí zaibo buli wada goijjé. Ar Rohingya ókkolor salamoti. Añárar hóbor gín onora mobailot faito mone hoilé foóila cúrur modé subscribe goríban. Subscribe gorí baade dhan dhákoti diyé bel accíye hala bel íba oke gorí diban.